Sesungguhnya engkau tahu bahwa hati ini telah berpadu, berhimpun dalam naungan cintamu, bertemu dalam ketaatan, bersatu dalam perjuangan. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Maka kami segerakan baginya dunia itu. Pilih apa yang kami kehendaki bagi orang-orang yang kami kehendaki saja. Kemudian kami sediakan baginya di akhirat neraka jahanam. Dia akan memasukinya dalam keadaan tercela. Sesungguhnya engkau tahu bahwa hati ini telah berpadu, berhimpun dalam naungan cintamu, bertemu dalam ketaatan, bersatu dalam perjuangan, menegakkan syariat dalam kehidupan. Kuatkanlah ikatannya, kekalkanlah cintanya, tunjukilah jalan-jalannya, terangilah dengan cahayamu yang tiada pernah padam. Ya Rabbi, bimbinglah kami. Lapangkanlah dada kami dengan karunia iman dan komunikasi itu udah nggak ada rasa tanggung segan gitu kan. Jujur kalau saya pribadi kenapa, dan saya orangnya aspek budaya organisasi masih kurang disiplin, aturan sebagian hanya tulisan untuk menambahkan terkait aturan hanya sebagai Saya Hikmah Abdurrahman di tahun 2024 akan berkomitmen untuk berubah menjadi lebih disiplin dan lebih peduli dengan Taruna Insani. Allahu Akbar. Saya sudah berkomitmen tahun 2024 akan lebih baik atas kedisiplinannya. Saya Prahesti Cahyani Tias. Di tahun 2024, saya ingin meningkatkan komitmen dan loyalitas terhadap Taruna Insani Boarding School. Taruna Insani Boarding School, yes, Allahu Akbar. Saya Musi Sugesti Wulandari. Di tahun 2004 nanti, insya Allah, saya ingin menjadi guru profesional dan lulus P3K. Yes, Allahu Akbar. Bimbinglah kami. Da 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 da